Sepanjang tahun 2024, Dinas Sosial Banjarmasin telah merehab rumah kada layak huni mencapai 64 unit yang tersebar di Kota Seribu Sungai. Sedangkan kawasan yang disasar adalah Banjarmasin Selatan wan Banjarmasin Utara. Di tahun 2025, dinasnya kembali mengusulkan sekitar 100 unit rutilahu untuk dilakukan pembenahan dengan menggunakan anggaran APBD murni sebesar 3 miliar rupiah. Sepanjang tahun 2024, Dinas Sosial Banjarmasin telah merehab rumah kada layak huni mencapai 64 unit nang tersebar di Kota Seribu Sungai. Sedangkan kawasan nang disasar adalah Banjarmasin Selatan wan Banjarmasin Utara. Lantaran dua wilayah tersebut paling banyak data warga kurang mampu dengan kondisi rumah nang sudah kada layak huni. Demikian dipadahkan Kepala Dinas Sosial Banjarmasin Nuryadi wayah ditakuni Prima TV baisukan Senin 28 Oktober 2024. Menurut Nuryadi, di tahun 2025, dinasnya kembali mengusulkan sekitar 100 unit rutilahu untuk dilakukan pembenahan dengan menggunakan anggaran APBD murni sebesar 3 miliar rupiah. Lantaran ada pergeseran anggaran, maka hanya bisa membenahi sekitar 64 unit rumah dengan anggaran hampir 1,9 miliar rupiah. Apa, Pak? Ya, memang target di Rutilahu itu kan 100, apa, rumah ya yang akan kita, apa, renovasi terkait itu. Namun karena pemangkasan anggaran, jadi kita bisa sekitar 64. Nah, rencana kalau memang ya anggaran itu stabil, ya 36 ini anggaran tambahan. Maka dari itu, ya, kami mudah-mudahanlah di 36 sisa yang target kami sendiri bisa dipenuhi di perubahan ini. Jadi, Kalau 100 kan, targetnya 100 rumah, Pak lah, tahun ini. Itu anggarannya sebelumnya, sebelum ada mungkin pemangkasan atau apa tuh berapa sih, Pak? Iya, anggaran itu sekitar 3 miliar ya, 3 miliar. Karena kan satu rumah itu ada 30 juta dapat bantuan ini, 3 miliar yang diharapkan. Namun di perjalanan kita baru bisa merealisasikan 64. Nah, rencana di perubahan 30. Untuk memastikan bantuan rehab rutilahu tepat sasaran, ujar Nuryadi, dinasnya pun melakukan pengecekan wan evaluasi ke lapangan agar usulan warga bisa sejalan wan tepat sasaran. Salah satu syarat rumah nang direhab adalah rumah milik pribadi wan kondisinya kada layak huni.